Siklaud tamu pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Pamanisi itamu ngan. Ginu kung Jesucristo, Dios ampon taung tutu, magirapat Ibpa at minatbus kaku, bukud kung sasalpantayanan, panaligan, mangapalsintan lakwas king sablang nanu, makasiklaud ku pu arap ning kakatas-katasan a pangaDios mu, yawad kung patawad ing e pabilang a kapanalangsangan, ampon keyalang pasalamat a depatan ku keka. Akilala ku, Ginu ku, king e mangaintulid dampal king arapan mu. Inya lalapit ku keka king kasaupan ning malugud mung Indu, at aduan ku king mamilatan ya sa kaku, ba kung apakirasan ing kapatawaran king anggang kasalanan ku, a isasakwil ku king mabilug kung pusu, layun tatantu kung matibe, e na miyuman mikasala, king kasaupan na ning kekang malagrasya. Amen. Talakad tamu. Pamuklat a panalangin. O kalinis-linisan a Maria, kasantu-santusan a Birhen ning Lourdes, pagnasan ke pung daptan iting banal a nobena king lalung kalausan a lub, at lumapit king kayausan a depatan mu karing anggang anak mu, a pepawaga mu kang Santa Bernardita, ani ku pu makasiklaud karing bitis mu, ba kung pakiramdaman tingiran ing siwala mu. Ipakilala ku naman ing anggang kaministilan ku, at aduan ku ing malugud mung kalingapan. E mu ku sa pu isakwil, Indu ku, king basta't e ku mangaintuliran pakiramdaman mu, tingiran mu sa ing kasisian a daraptan ku, a pauli ning pamangunyat ku king malugud a pusu mu, at pamibayu ku king malalasan na ning kasantu-santusan a Anak mu. Pakiramdaman mu sa pu ining aklis ku, at marapal kang sumaup kanaku, kaba niting banal a nobena, tatantu kung linisan king kaladua ku, at king masikanan mung pamamilatan, apakirasan ku sa ing aduan king Dios, ampon apasalamatan ing anggang kalam a tinggap ku, lalung-lalu ning mekapauli kaniting kanamay aldo. Lukluk tamu pu. Makiramdam tamu pu ngeni king pamigunam para king kanamay aldo. Ing Indu ning Dios, e mu ing iyang buri na ing ipanalangin tala ring makasalanan, nune ing sisian tala naman ding kekatang kasalanan. Manibat ketang alang anggang pakasautan na, akakit neng mialiwang dewakan king yatu. Manibat karing banua, akakit na ngan ing e pabilang a kasalanan a panyaptan ning tau. At ing paimura ra king Dios ding dakal a bininyagan. At anti ning e na natutung apibatan ing pusu nang malugud, migsundu yang tinipa keti sulip ba neng amuyutan penitensya. Ginamit neng gawang paralan ing metung a alang belwan a anak, ing metung a indung malugud antimo i Maria, a manakit king e ra tutuknangan alimuran ing kasantu-santusan nang anak. Ing metung a indung antimo i Maria, a akakit no ring taung anak nang binang kaluguran. Pupulai lang tutulandung king kalalaman. Gigising ne karela ing balang mikabus ding anggang mekulimlim a kalinisan. Ay alang aliwang dalanan nune ing dalan ning penitensya, ba reng apamatulan i Jesus. Dapot karakal da kasi ring sukat magpenitensya. Ding aliwa kinampila king kabalatungan, ding aliwa naman atin la pin sangkasalpantayanan, dapot buri rong suyuan miyagnan ing Dios ampo ning yatu. E ra nagaganakan king e la malyaring piabayan deting aduang Ginu, at ding aliwa karing mismung kongregantes nang Maria. Mababaldug la mu naman king mesabing kabalatungan, king uli na niti, kapilitan dang sisisian pagbitkilan. Itamu ngan, misip-isip tamu at pakiramdaman ta ing siwala nang Mariang kasantu-santusan, a alang tuknang mamaus kekatamu, ba tang sisian mataktak ing kasalanan tamu, at kanita malyari tang dasan itang ligaya banua. King saguling pinandit ning katahimikan, pigunaman tala reting amanu, at aduan tamu ing grasyang pagnasan tamung kamtan kaniting kanamay aldo ning kekatamung pamagnobena. Pakiramdaman taya ngeni ing kuwentu king kanamay aldo. Itang mengapalyari karin king gruta ning Lourdes, makapalusuk diling makabalisa karing tau karin. Detang kekaldan a alang tuknang magsundu, ampon itang makaunang dili karetang kekaldan. Dinatang ne pin i Bernardita king oras a kaugalian nang pamanyatang at siniping ku keya, baku nga pagumasdan miamas-amas ing anggang pangilus na. Agad-agad itang aske na minalis a diwa, antimo waring mitindagan king metung a eslag a e miakakit. Migparatna ya ketang bili na, bigla yang mitas ampong antimong kinatmung tula. Lingus-lingus ku, ala kung akit nanuman. Dapot makanyan man, nanu ing sabian ku kekayu? King pamanakit ku ampong pangarungut ketang pangaaliwa na aske ning anak a Bernardita, itang anggang makapaunang balisa ampong balakid kung kaukulan, ing sablang nasa kung salangsangan kanitang bage, ampon ing anggang keyalan kung kapanwalan, pawangang mapagmulalang panandam ku. Apagumasdan ku, wa, patutuan ku pin, king karin atin tinipang menibat banua. Ing pangayalwa na aske Bernardita, aliwa ne i Bernardita, nune antimong metung a anghel a ibat banua. Itang pangimut na ketang pamangurus, makapagmulalang bina. Nanu pat nung karin banua ating mangurus? Bukud mu pin i Bernardita ing makarapat ketang panabili na. E ku balu ing daptan ku ketang kaurasan. Pigpilitan kung agwantan ing kakaung pangisnawa. Bakung damdaman itang pamisabi ra ing Virgen ilang Bernardita. Akakit ku kaniti itang masapsap nang kagalangan, kabang pangadyan ning Santo Rosario, nganang mengamanung Señor Estrada. Kaybat nitang pamisabi ra ing Virgen ilang Bernardita, minukyat yang makasiklaud iti manibat ketang sapa, angga king kalibutan na nitang roka, manga 14 a metro. Dimdam na karing nuan a labi ning Virgen ining amanu: Penitensya, penitensya, penitensya. At i Bernardita, ulitan na namang sasabian. Mumunang panalangin king kanamay aldo, talakad kayu pu. Ani ku pu makasiklaud arapan na ning trono ning pakalulu ning Dios, o Mariang malugud, manyawad kung tawad ampong pakalulu, mikasala ku pu keka, Dios ko, pauli ning kinan ku. Ibpa ning kayupayan, pauli ning keyalan kung balu, king sinalangsang ku king bugtung mung anak, kabiasnan a alang angga, at king pamisara ku, sinalangsang na ku man king Espiritu Santong mapamakalulu, kaniting e mu nanung dewakan ku, pakisalanan da ka, kasantu-santusan a Trinidad. Ngeni akilala ku na ing sukat kung dapat a penitensya, aduan ku pu ing kapatawaran, tatantu kung magbayung asal king kasaupan na ning kekang malagrasya. At ika pu, kasantu-santusan a Birhen, ani ning inagyag mu kung dapat penitensya, e mu ku pu sa paimburisan, nune bagkus pakiabutan mu sa ing kapatawaran king sablang kasalanan ku. At banting upayang e ku no man miyuman pasibayuan daptan, purian da ka karening Bapu Maria ampon panalangin. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ning Lourdes, ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ning Lourdes, ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ning Lourdes, ipanalangin mu kami. Panalangin aldo-aldo itamu ngan. Pigaganakan mu sa, o mapamakalulung Birhen Maria, king kapilan pa man e pa meramdam mesabi king ating katau mu man, karing e pa bilang a migsantung king malmung pamanampun, minyawad king kekang saup at menigapu king pakalulu mu, asikwil mu mu sang e lingapan. Aku pu king pamagnasa ku king anti kaniting kapanaligan, dururup ku pu keka, o Birhen a indu ra ding birhenes, at ing agyamang ani ku kaklis king bayat ning kasalanan ku, mangangas ku pung lalapit king malmung arapan. E mu sa pu sasakwil, Indu ning Dios, ing pakalulung kayaduanan ku, nune bagkus pakiramdaman, panayunan, damutan, mangga kapilan. Amen. Siklaud tamu. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Dios Ibpa banua, pakaluluan mu kami. Dios Anak a menatbus king yatu, pakaluluan mu kami. Dios Espiritu Santo, pakaluluan mu kami. Santisima Trinidad, metung mu king pangaDios, pakaluluan mu kami. Birhen a malinis dili karing sablang birhenes, panalangin mu kami. Birhen a alang ditmang dungis king pangakli mu, panalangin mu kami. Anak nang sari linis ning Dios Ibpa, panalangin mu kami. Indu nang sari linis ning Dios Anak, panalangin mu kami. Esposa nang sari linis ning Espiritu Santo, panalangin mu kami. Templo nang sari linis ning Santisima Trinidad, panalangin mu kami. Larawan nang sari linis ning kabiasnan ning Dios, panalangin mu kami. Dayi nang sari linis ning Aring David, panalangin mu kami. Dalan a sari linis a tuturu kang Jesus, panalangin mu kami. Birhen a sari linis a migwagi king manang kasalanan, panalangin mu kami. Reynang sari linis nang banua't yatu, panalangin mu kami. Pasbul nang sari linis ning Jerusalem banua, panalangin mu kami. Birhen a sari linis a dinunut king buntuk ning serpienteng salang, panalangin mu kami. Katiwala nang sari linis ning Dios king grasya na, panalangin mu kami. Batuin a sari linis king dayat malat, panalangin mu kami. Toreng sari linis at kuta nang matibe ning Santa Iglesia, panalangin mu kami. Rosas a sari linis busal ning suksuk, panalangin mu kami. Alimbawa a sari linis king anggang kayapan, panalangin mu kami. Sibul nang sari linis king lalung ganap a kapamintuan, panalangin mu kami. Bale nang sari linis ning datna't kalinisan, panalangin mu kami. Aslag dang sari linis ding angeles, panalangin mu kami. Korona rang sari linis ding patriarkas, panalangin mu kami. Ligaya rang sari linis ding profetas, panalangin mu kami. Sikanan dang sari linis ding martires, panalangin mu kami. Wagas dang kalinisan ding birhenes, panalangin mu kami. Tula rang sari linis ding keka manalig, panalangin mu kami. Abogada rang sari linis ding makasalanan, panalangin mu kami. Gererang sari linis batbat ding erehas, panalangin mu kami. Kordero ning Dios a makalako king kasalanan ning yatu, patawaran mu kami, Ginu. Kordero ning Dios a makalako king kasalanan ning yatu, pakiramdaman mu kami, Ginu. Kordero ning Dios a makalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami, Ginu. Ipanalangin mu kami, kasantu-santusan a Birhen ning Lourdes, ba keng sukat mangaintulid numabang king pangaku ning Ginu ming Jesucristo. Kaduang panalangin king kanamay aldo, talakad tamu pu. Ginu, atin dukung kalinis-linisan, pauli ning e mu nanung dagul a lugud karing tau, migdalit kang pepakit ketang metung a kuweba, ba meng ituru ing anak at makalmang Bernardita, panigapu ku pu keka, ing pamatulan me sana ining pusu ku king kekang masikan a pamamilatan. Itamu ngan. At kanita, Ginu ku, antimo itang pamipasibul mu ketang kuweba karin Lourdes, kanitang batis a panibatan na ning manyaman, malino, ampong makanono danum, a makakayap king itugtug mu naman sana kening kalulung kaladua ku, itang mayumu at maulaga nang danum ning mal a grasya, barang patdan ing kau ku king sablang tula keting yatu, at linisan ding kaladua ku, ba yang magkamit ketang ligaya banua. Amen. Lisyan na ing lungkut ampon kasakitan, a kepandigan na ning masamyung rosal, lisyan na pablasang ing Birhen a malam king tula, a tine magmulang titiman. Birhen ning Lourdes a kekeng indu, ampunan mu ke king pakalulu mu. Ing keyang imalan maputing busilak, layun ing pundung na mausta neng lidlad, ba nong asalikut ding anak nang liyag ampon ayampunan ding ingsil a palad, layun king lalam ding maputing bitis na, ing metung a pamuti, iya ing sampaga. Birhen ning Lourdes a kekeng indu, ampunan mu ke king pakalulu mu. Kabud na panakit keyang Bernardita inyang kamumulan, meyuman ing lub na dapot pangkai, mipabalikwas ya't leko na ing takut nganang sinabi na. Linisyan na ing lungkut ampon kasakitan, uling ing Birhen king tula tine titiman. Birhen ning Lourdes a kekeng indu, ampunan mu ke king pakalulu mu. King malanging gabun, kabud kadalpak da ring minlungang kamal a bitis nang Maria, misapwak ya misan layun sinibut pa ing metung a ulung malino at marimla, yang larawan ning tula at kanuanan a kenumang tau babie nang pagkalam. Birhen ning Lourdes a kekeng indu, ampunan mu ke king pakalulu mu. Karin pin parati dang kalulung bulag, makatiman la't makayaninag, at malda nang pile a e na milakad, ding karing supang da mumugse maralas. O karakal da kasi detang malungkut a pematulan mu, o Indung malugud. Birhen ning Lourdes a kekeng indu, ampunan mu ke king pakalulu mu. Sumisi yang pilit ing makasalanan, nung ika ing sumaup, o Birhen anuan. Layun king pusu na maustang mitanam, ing saman debosyon na kekang pagkalam, at pamibalik na ning lub nang melingo, keka yang darampal king arap ning Ginu. Birhen ning Lourdes a kekeng indu, ampunan mu ke king pakalulu mu. E na pagmulalan ninu pa mang tau ing tula't kanuanan a kekami babie mu, at ing alang kabas at minlungang yumung pamitimtiman ning pangaindu mu, uling ing tanda na patawad ngan tutu ning e mimusingan a pangakagli mu. Birhen ning Lourdes a kekeng indu, ampunan mu ke king pakalulu mu. Birhen kang e mimusingan king pangapalyari mu. Panalangin mu ke king Ibpa, ampat mong beit me ing Anak na. Siklaud tamu. Manalangin tamu. O Dios, a king uli ning kalinis-linisan a pangakagli ning Birhen Maria, isadya kang pakasautan na ning bugtung mung Anak. Panigapu mi pu keka, ban king pamagmasusi mi king pamiparangal king Birhen, apakirasan mi naman ing ikakayap ding kaladua mi't katawan. Uli ning Ginu ming Jesucristo. Amen. Ngeni pu pangadyan taya ing Oratio Imperata. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Mapamakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi, at mapagkumbaba kaming lalapit keka ban manakit kapatawaran ampong bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalan dakal a kasakitan kekami, at mekakamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kami mitmung lugud, at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan, pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ning sarili ra, ing pamaglingap karing masakit, e mu la paburen miyawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa, ingatan mu la retang lilingap karela, pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-abe king kayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Manan nu sanang pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, layun tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawiling aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanwanan a Virgen. Amen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mu kami. San Nicolas de Tolentino. Panalangin mu kami. Virgen de Lourdes ning Cabetican. Panalangin mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Yabe tala pu king kekatang panalangin kaniting misa ding kapasalamatan a yampangdi: Abelardo and Lourdes Sailo, Joey, Josie and Teres Sailo, Vicente and Tita Hinco and children, Angel Aaron Yumul and family, Grace Palyasigi and family, Mar Juan and family, Eufrosina Yumul and family, Lourdes Macapagal and family, Emerito and Zenaida David, Emerzen and Ken David, Rana and Kevin Manabat, Marco and Zion Manabat, Engineer and Mrs. Magellan Arciega and family, Luzong family, Mr. and Mrs. Manuel Miclat and family, Carol De Jesus and family, Linda Tantenco and family, Remy and Zenny Mercado and family, Jaime Samia and Leonilo Licdao, Mr. and Mrs. Danilo Olalia and family, Mr. and Mrs. Eugene and Balagtas and family, Mr. and Mrs. Binondo Carandang and family, Engineer and Mrs. RB Sarmiento and family, Ricky and Aleli Cura, Roger Arceo and family, Mr. and Mrs. Arnalfo Kayanan and family, Mr. and Mrs. Rodel Trinidad and family, Raul Canlas and family, Nilo Nicdao, Tom and Isidra and family, Lourdes Spring and family, Mr. and Mrs. Juan Galang, Amelia David, Josefina David, Michelle Alfonso, An An David, Joseph Rodovan, Lorito Royo, Lawrence Silion and Guanlao family, Lourdes Escoto, Irene N. Quizon, Lourdes, Edgar, Adrian and Andrew Pineda, Isaac family, Remigio Mercado and family, Eugene Esteban, Daisy Palyasigi, Maria Lynette, Teresita Corpus and family, Nicasio Luzong, Amelita C. Sison, Angelita B. Castro, Dennis and Yoli Pineda and family, Danico and Kim Pineda and family, Dale, Jess and Joaquin Pineda, Puring Miranda and family, Rolly and Gina Miranda and family, Ferdinand and Dolly Salalila and family, Risa and Del Mendoza and family, George and Joyce Miranda and family, Rodolfo and Lilia Pineda and family, Rosel Pineda, Buddy and Princess Dungca and family, Ron and Vanette Dungca and family, Esme Pineda and family, Eder and Enel Dizon, Ryan and Tantenco Caladiao and family, Michael and Maricris Carlos and family, BGC family, JP and Tay Yuhiko and family, Jeffrey and Des Valencia and family, Fluer Sapanta, Mr. and Mrs. Florentino Mercado and family, Noel Santos and family, Mendoza and Montero family, Matilde Siplon and family, Florencio Capili and family, Alvin Capili and family, Liangco and Sabado family, Rolando Vitug and family, John Miles and Precious Ann Larioza, Mrs. Corazon Dumandan and family, Eligio B. Angeles Sr. and family, Julius Ryan Angeles and family, April Ann Angeles Cabronero and family, Paula May and Aldrin Pauletaro, Manalo Patdu family, Albert, Mary Grace Patdu Zuniga, John Kevin Glenn Castro, Dr. Neon and Natividad Corpus and family, Lorna Garcia, Jeremy S. Roque, Pasensia Timog and family, Petronila Mansbridge and family, Jay and Glo Pituk and family, Roberto Gueco, Raymundo Gueco and family, Ricky Puno Duncan, Zenaida Puno Duncan, Leon Duncan, Jelly Nakpil and family, Noel Mercado and family, Felipe and Lorna Pineda and family, Mr. and Mrs. Eduardo and Mayrina Pamintuan and family, Teresita Go and family, Mr. and Mrs. Ronaldo Gutierrez and family, Mark, Michelle, Lila Rivera, Rudy and Baloy Alberto and family, Mr. and Mrs. Richard Bacani and family, Sofia Cabusao and family, Monica Manalo and family, Sally and Capili and family, Luz Gueco and family, Mr. and Mrs. Ronaldo Vitug and family, Nelma Yalung and family, Mr. and Mrs. Edwin Giron, Marcelo and Tordera family, Muy Malig para king aldo ning keyang kebaitan, Luz D. Torres, Evelyn Tala and family, JJ Lotlot Paliasige and family. Para king malagwang kapaldanan di Winston A. Chan, Doktora Agnes Salvador, Rene Santos, Mary Blaze Sampang, Baby Pantig, Zena Lorraine Hope Matitu, Marie Lali, Renato Punsalan, Architect Ted Narciso, Ernesto De Leon, Joseventura Vitala, Armen Villanueva, Ariel Quizon, Celso Coruno, Robert Sigua, Brenda Paule, Maria Fatima C. Dorado, Paulo Kenneth C. Naluz, Rhea C. Anona, Josefina Garcia, Madonna Pahita, Mark Christian De Vera, Duin Rivera, Belen Sigua. Jashian Yalung. Makanyan mu naman yabe tala king panalangin tamu ding special intentions di Yves and Era Manalastas, Elena D. Zapanta, Adrian David and family, Ino Soriano, Arnel Terado, Janet Terado, Arginel Terado, Mr. and Mrs. Armando Briones, Maricel Concepcion, Ana Greta Pineda, Jason Carrion, Gloria Y. Carrion, Rafael Francis Paule, Johan Janel Marnin Palyasigi, Jasper Manyulit, Adoracion Manalo, Julian Miranda, Vince Manialak, Isa Mendoza, Mafi and Shem Dungo, Miko Manalastas, Estrabilo Santos family, Alexander C. Rubio, Jenry Rubio, Mr. and Mrs. Ferdinand Tajonera and family, Peter Abelard L. Sabado, Lourdes Joey L. Sabado, Emmanuel L. Sabado, Joseph Donato Nunag, Maxine Chua, Sister Agnes Ocampo, John Kevin and Glenn Castro, Emmanuel L. Agnes, Architect Gian Joshua and Bel Ocampo, Enric Rivera and family, Charmaine D. Lapuz, Rosita and Domingo Ocampo, Karen Fernandez and family, Pierre Bernardo and family, Bing Castro and family, Renato Mayrina, Aiza Rivera, Juriel Ian De Dios, Mr. and Mrs. Rondolph Sanchez and family, Mr. and Mrs. Joselito Sanchez and family, Mr. and Mrs. Eileen Mañalac and family, Mrs. Presh Pitches Ocampo, Mr. and Mrs. Jesus and Jacqueline Manakmul, Mariposa Mahia, Michelle Pauline Dairit, Estrabilo Santos and family, Jasper Manulit, para king safe travel nang Rose Layug. Para karing kapatad tamung meangu na bie, manalangin tamu para king alang anggang kapaynawan di Alfredo Gertrudes, Romeo Manalastas, Pedro Liangco, Dimthna Bernarda, Leonardo Macapagal, Jessie Susing Paz, Ambong Popong Tantengco, Apolinar and Marcela Arellano, Gabriel and Fe Olalia, Jesus Balagtas, Abraham Sarmiento, Ligaya Arceo, Romeo and Virginia Ocampo, Patria Antoinette Beltran, Dominador Macapagal, Nelia Macapagal, Emiliano Macapagal, Dr. Manuel Esguerra, Maria Macapagal, Alfonso Macapagal, Emmanuel Macapagal, Emilardo Yalung, Ricardo Lising Sr., Eufrosina Lising, Felicidad Bondoc, Marilyn Lejarde, Emilia Calma, Romeo and Virginia Ocampo, Gregorio, Olivia, Eliza, Eduardo, Asuncion, Victoria, Lucenta, Alejandro Jr., Benedicto, Maria, Lorenzo Soan, Felicitas Soan, Venancio Soan, Lydia Cabug, Francisco Angeles, Webster Angeles, Priscilla Angeles, Estelito Angeles, Crisostomo Pring Sr., Matilde Pring, Teodora Dimalanta, Irma Ocampo, Irene Isaac, Esther Armanialak, Teofilo Pasencia, Jaime Palyasigi, Emmanuel Remedios Palyasigi, Beatriz Mutuk, Erlinda Malyari, Jesus Miranda, Johanna Carmona, Danny Nulud, Dominic Mercado, Lourdes C. Miranda, Abel Sr., Abel Jr., Rosita, Nathaniel, Raul Esguerra, Amelia Reyes, Felipe Reyes, Maxima Yalong, Remedios Yalong, Concordia Fernandez, Lino Fernandez, Marcelino Yalong, Romeo and Virginia Ocampo, Vilna Bunga, Rodolfo Pamintuan, Ernesto Go, Dorothea Tuazon, Apolinario, Lucina, Socorro, Jenny Bel Quiroz, Rosita Frias, Florentino Cabusao, Jose Baluyot, Jonathan Sanchez, Teresa Gaza, Arcadio Gaza, Tovencito Di Marucut, Potria L. Tolentino, Reynaldo Chamson, Abelardo Chamson, Francisco Chamson, Maria Chamson, Lita Mayagras. Ban pagkaluban nong grasya ning Ginu king karelang ganaka ding kekatamung donors para king Fiesta 2023. Mr. Peter Mercado, Raul and Susie Ronquillo of St. Francis Printing Press, Lourdes II, Punsalan Cortez siblings, Yoli Pineda, Felicitas B. Bagang and family, Vicky Macapagal, Eloisa Peñaranda, Maria Lourdes Pineda, Graciela Mortel and family, Rodel and Jennifer Romeo, Asinte and Luciana Capili, Nicasio Lusung and family, Teresita Corpus and family, Danilo Sarmiento and family, Manny and Eden Capati, Malig family, Maan David, Mr. and Mrs. Jesus Rivera, Mr. and Mrs. Jose Guanlao, Mr. and Mrs. Eduarda Adonis Rivera Marino, Juan family, Michelle Roque, Dada Maglaki, Sanven Medical Enterprises Incorporated, Ricky and Aleli Cura, Enriquez family, Dr. Janine Macapagal Rivera, Puring Miranda and family, Dr. Elier Zabanta, Jeffer and Des Valencia and family, Dennis and Yoli Pineda and family, Michelle and Marie Chris Carlos and family, Ryan and Teng Calidio and family, Eder and Enel Dizon and family, Del and Risa Mendoza and family, JP and Tay Huico, Ron and Vinette Dungca and family, Buddy and Princess Dungca and family, George and Joyce Miranda and family, Rosel Pineda, Dale, Jess and Joaquin Pineda, Rolly and Gina Miranda and family, Lorna Pineda, Clarida Medina Paras, Seth Holmes, Nico and Ivy Montenegro and family, Dr. and Mrs. Pedro Mercado, Martin, Jus Maris and Isa Mercado, Loretta David, Ella Gomez, Pasing Samia, Eufrosina Duya Yumul, Barbara D. Malmalyari, Jing Canlas, Mr. and Mrs. Arniel Terrado, Andre Miko Maglaki, Jose Nuna, Aileen Punla. Talakad tamu ngan pu. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti murin. Metung a mayap at masanting a sisilim pu kekayu ngan. Kaluguran kung kapatad, kekatamu yang daraun iting banal a misa, kaniting kanam a misa ning nobenaryo para king piesta ning Birhen Maria karin Lourdes. Bapu Indung Banal, kekami bait ya ing ari a mimiral king banua at yatu, manggaman king alang angga. Kabang pagsadyan tayang pagmasusyan ing misteryo nilugud nang Kristo, tanggapan tala ring kasalanan tamu, at ipanigapu tamu king Ginu ing patawaran ampong pasiknangan na katamu. Ikang mituburan ban pakayapan mu la ring palpikasalang sisisi, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang dinatang ba mu lang ausan sumisi ring makasalanan, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang mamilatan wanan ning Ibpa, ba na kaming patawaran, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a mapamakalulu, nung e mu kami saupan, ala kaming arapat nanumang mayap ampong banal. Ipagkalub mu kekaming saup mu, ban ikaming gaganap kaniting pamigaganaka king kalinis-linisan na Indu ning Dios, alupig mi ing sablang marok a kayungyungan, alang-alang mu rin king masikanan nang pamamilatan. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie ampong magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Henesis. Kanita ngana ning Dios, lunto la karing danuman ding dakal a mabie lelangan, at sulapo la king yatu ring ayup lalam ning banua. At iti ya ing milyari. Inya lelangan no ning Dios ding dambuhala ning danuman, at ding sablang miyayaliwang ayup a makipakpak. Ikit ning Dios king iti mayap. Pepanuanan no ning Dios at ngana karela, Magpakarakal kayu at katmuan ye ing dayat malat. Ikayung ayup, magpakarakal kayu naman at katmuan ye ing yatu. Miras ing bengi at dinatang ing abak, iti ya ing kalimang aldo. Kaybat na nita ngana ning Dios, Bustan yang palto ning yatu ring miyayaliwang mabie lelangan, matunud at malyap, mangaragul at mangalati, at iti ya ing milyari. Lelangan no ning Dios ding miyayaliwang animal, ding animal a antimo ring baka, at miyayaliwa pang animal a gagapang king yatu. Ikit na ning Dios king iti mayap. Kanita ngana ning Dios, Lalangan taya ing tau king wangis tamu. Ila ring manibala karing asan ning dayat malat, karing ayup, karing baka, at karing sablang lasip, at karing sablang animal a gagapang keti king yatu. Inya lelangan ne ning Dios ing tau agpang king wangis na. King wangis ning Dios lelangan ne, lelangan na lang lalaki at babai. Pepanuanan na ning Dios at ngana, Magpakarakal kayu, katmuan ye ing yatu at sakupan ye. Ikong mamahala karing asan king dayat malat, ding ayup, at karing sablang bage mabie a gagapang king yatu. Ngana pa ning Dios, Lawan yu, babie ku kekayu ring sablang tanaman a mikakabini king mabilug a yatu, at ing balang tanaman a mamungang ating butul kilub, ban maging kekayung pamangan. At babie ku ing sablang berdeng tanaman para karing sablang animal, karing sablang ayup, at karing sablang mabie lelangan a gagapang king yatu. At ita ing milyari. Linawe ning Dios ing sablang lelangan na, at ikit na king tune ping mayap. Miras ing bengi at dinatang ing abak, iti ya ing kanam a aldo. Makanyan nong inari ning Dios ding banua at ing yatu, at ing sablang atyu kareti. Ayari na ning Dios ing dapat na kilub ning anam a aldo. At kaybat, pepainawa ya king kapitung aldo king sablang bage depat na. Pepanuanan ne ing kapitung aldo at gewa neng banal, uling king aldo iti ya pepainawa king sablang depat na king pamaglalang. Iti ing istorya na ning pangalalang ning banua at yatu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. O Dios a Ginu mi, sakdal ya kamalan ing lagyu mu king mabilug a yatu. O Dios a Ginu mi, sakdal yang kamalan ing lagyu mu king mabilug a yatu. Neng ing banua pagumasdan ke, ing banuang gewa ring taliri mu, ring bulan at batuin karin binili mu. Nanu ing tau bat keka yang gaganakan? Nanu ya pin ing tau bat keka yang pagmalasakitan? O Dios a Ginu mi, sakdal yang kamalan ing lagyu mu king mabilug a yatu. Makanyan man, lelangan meng alus kapante mu, pitunganan meng kamalan ampon ligaya. Keya mu penibala ing sablang dapat mu, lalam nang upaya pepasakup mu ing sabla-sabla. O Dios a Ginu mi, sakdal yang kamalan ing lagyu mu king mabilug a yatu. Ding tupa at baka, pati animal a mangalyap, ayup at asan king danuman, at ing sablang kakawe king dayat malat-malatan. O Dios a Ginu mi, sakdal yang kamalan ing lagyu mu king mabilug a yatu. Tanggapan ya tuparan ing amanung mitanam kekayu, aligtas ne ing kaladua yu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. Pamipasyag ibat king mayap a balita agpang kang San Marco. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, ding Pariseo ampon ding mapilan a eskriba a menibatan Jerusalem, lepitan de i Jesus. Apansinan da king ding mapilan karing keyang alagad, mamangan lang e menos gamat. Ing buri nang sabian niti, king e la menos gamat antimo ing pamanos a turu da ring Pariseo. Uling ding Pariseo, at antimo rin ding kerakalan karing Judio, tutukian da ing kaugalian a yamana ra karing karelang makatua. E la mamangan anggang e la menos gamat anggang siku. At e ra naman apangan ing nanumang mesali king palengki, nung e ra pa mu inos iti. At dakal a aliwang tuntunan a tinggap da, antimo alimbawa, ing makatud a pamanos karing tasa, kalderang bronse at pagkeran. Uli niti, deting Pariseo ampon eskriba kitang da kang Jesus, "Bakit ding alagad mu sasalangsangan da ing kaugalian a amana tamu karing makatua? Mamangan lang e menos gamat. I Jesus pekibatan na la, ngana, tinu ding propesia nang Isaias tungkul kekayu? Magbanal-banalan kayu, antimo ing sinulat na. Ding taung deti, ngana ning Dios, parangalan da ku karing labi ra, dapot ding pusu ra marayu la kanaku. Alang kabaldugan ning kanaku pamanyamba ra, uling tuturu ra la ding kautusan na gawang tau, antimo waring deti king Dios la. At sinabi na pang Jesus, lilele yu ing kautusan na ning Dios, at tutuparan yu ing kaugalian da ring tau. At tiglung nang Jesus, tutu kayung biasang gawang paralan king pamipayalang ulaga king kautusan na ning Dios. Bang keta, apatupad yu ing kekayung sariling turu. Uling i Moises inutus na, igalang me i tata mu ampon i ima mu. Antimurin, ing ninumang manyabing marok laban kang tata na o ima na, sukat yang ipapate. Dapot ikayu, tuturu yu, agyamang ing metung a tau atin yang nanumang sukat a saup kang tata na o kaya kang ima na, dapot nung sabian na karela iti korban, ngana wari iti mitatalaga na king Dios. Kanita, mipanupaya ne at libri neng e sumaup kang tata na o kaya kang ima na. King anti kaniting paralan, payalan yung kabaldugan ing amanu ning Dios, alang-alang karing kaugalian a sasabian yung menipatan pa karing makatua yu. At dakal la pa ring bage-bage anti kareti ring kekayung daraptan. Ing Mayap a Balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Ulitan ku pu, metung a mayap at masanting a sisilim kekayu ngan. Banuang 2007 angga pung 2010, medestinu ku anting chaplain king Holy Angel University. At keta pung panaun a ita, mekituknang ku king pisamban maragul, Holy Rosary Parish. Uling makituknang, manatindi, sasaup. Makarine naman pu, makituknang na ku, makipangan ku pa, datang maku. I Among Manny Contreras, ampo i Father Jonathan Bartolome. Uling atlu kami pung pari na misaup-saup karin, apisabi mi pu, alimbawa, imbes na liwas-liwas kami, nung pwedeng sabe-sabe, abe-abe kami, bang mas mayan ing obra. Kalupa na pu potang maminyag. Karin pu anyang panaun a ita, balang Domingo, ditak la ring 25 a anak a pabinyag da. Kaya nung metung ya kekami ing maminyag, durut la ganasan no ring 25. Kaybat ding adua ala lang gagawan, kakaba pu ing panaun, panenayan mi e ke makapangan. Kaya ing apisabi mi, balang Domingo, ikaming atlu ing maminyag. Lagi, uling ing makadestinu karin i Father Manny, ya pung maglibutad, mamasa, magsalita ketang ritu. Kaybat ikaming Among John, ikami pu ing atsu lalam, gagawa ketang ritu. Kayas na pung kabilis, ne? Diretsu mu. Anya pung purmeruan ming gawan ita, uling lagi lang marakal ding anak a pabinyag da. Natural, evaluate mi pu. Masanting pin, mas masalese, mas mayan, uling abe-abe kaming gaganap kening pamaminyag. At tutu pung dakal la lagi ring pabinyag da. Marakal la naman ding tegawan. Kaya potang manyinding kandila, nung ikan metung ya ing pari, mepupud no retang minunang mesindi, bayu ke aparas ketang tatauli. Kaya na pung kasanting na atlu kami laging maminyag. Ngaku pin, uling marakal la pu ring anak. Pero liban ketang kekami pung gagawan, lalawan mi mu naman ing mangapalyari karing pamagbinyag mi. Atin ke pung metung a apansinan. Obat balang kaybat ning binyag, atin pung mapilan karening pabinyag, saglulu lang mamako. Kaya pala nung karanun, papicture na la, uling buri da kaybat ning binyag, ala nang photo opportunity. Pulai! Pisabi-sabi mi kaming atlung pari, o ba makanyan nang agawa tamu para e la saglulung mamako. Lalu na pu, i meyangu bia mung paks, asneng kaistriktu. Buri na laging malinis. O makamarmol ing pisamban maragul, linisan me ing marmol, i-floor wax me, i-polisher me, e mu itang malinis, makintab ya, matalusad ya pa. Kaya ngara rening magpabinyag, kaya kanu mamaligwa la, uling marakal lang megpabinyag. O sabi mi, maragul ne man ing pisamban, anggang kabaragbag kayu, agyu ne ning pisamban. King kakakutang, minamin la rin. Kaya kanu makisaglulu lang makalwal ding magpabinyag, uling akagisnan da, na ustu kanung marakal lang pebinyag. Ing minunang anak a mekalwal king pisamban, makauna ya king grasya. O ami pung makanyan ikaming pari, makanta nga mi. O balamu kabaliktaran ing malalyari. Potang saglulu lang makalwal pala king grasya, ing akakit da, disgrasya. Mangatalusad la, mangasubsub la nge mu nanu. Nanu itang ariya nga ita? Kaybat-bat mu pa mung tinanggap king sakramento. Kaybat-kaybat mu pa mung linapit king Apung Ginu para king bendisyun. Kaybat makipulayang ka, uli mung muna kang mekapulai. Bali yu, atin la pang, atin anyang mumuna, atin ke pangarakap e. Bali yu pu ing bingot. Gewa dang marathon. Gewa da relay. Kaya pala mekauna ing anak. Siyempre, mabagal ne rugung mula ing ima. Pinasa ne king tatang. Ing tatang nilaya, pinasa ne ketang tegawan. Atin nang makapanay ketang tutuki, pinasa ne ketang tutuki. Anyang mekalwal ya, tatas ne. Mekauna ing anak yu, ngana. Nanu ita, trophy? Neng kayi pu makalungkut ne. Uling potang sasabian mi ita, kaybat pakisabian mi lang, e ko makisaglulu, e ko makiunahan, e naman ketang pamaglual king pisamban ing grasya ning Apung Ginu, balu pu ing pakibat da pa kekami. Among, ala naman pung mawala. Ustung misubsub ya, mumuna buntuk ing anak ya, e mawala ya arung ya. O, karing aliwang pamipagkakataun. Neng kayi pu tutungan nang kasakit potang sabian dang ala namang mawala. O kaya, pagbigyan mu ne, ne? Neng kayi pu, yaku king edad ku ngeni, mengabiktima na king makanyan e. Ing tutu na pu niyan, e ku na balu, e ku binilang nung pilan lang anak ding pepaurud da kanaku. E na ku mang barbero. Nang mali ku ketang urud ning anak. Ay, Among, basta pu itang mumunang urud dapat ikayu. Nung e ka mabisa, ya Among, kasimplian mu ru gugupitan, ya mu ne papagbigyan. Sige na pu, Among, kasupladuan yu naman. Onta yu kalbuan ke, ngaku. O, e mas marakal a grasya ita, lako ke ang buak ya, ngaku. Kesa ketang maglako kung ditak, lako ku ngan, ngaku. Kasi pu ngara, maminoman e. Sabi da pu ring mangatua, nung pu kanung ninung minunang mekagupit king buak ning anak, magmuli ing anak ketang mengupit. O buri kan mu ngalang sabian, balu ku never been touched, never been kissed ku e. O kabud nang ating magmanang magmuli kanaku. E ke mang kadaya yan, ngaku, e ne man menibarang kanaku yan. At nung tutu ya ita, 18 years na ku pung pari. Ala ku pang abalita mekapagpari karetang inurud kung kareta e. O, e ku mailing makanyan. Gagawan yu naman yan. Ali mu potang atin kung bisita. O, itang pa mung Kapampangan, basta ating bisita, nanu ing gagawan tamu? Manapag tang manyaman a pamangan. O, potang mamangan tana. Kaybat ating mamako, nang gagawan yu? Diyos ko, maging flying saucer la ring pinggan a ren. E ku balu, ala no mang bitis, ala no mang gulung, o ba dudurut lang dili da. At lagi, potang kutang mu bakit, bagang taruguan na lang madisgrasya. Ne? Buri mu sabian, ing bie mu makasalali ya ketang pingganan, itang kayabe mung mamangan. Makasuglung kapusat ketang pinggan a ita. O, atin pa. Ay, aku, anyang anak ku, sasabian de ini e. Itang potang dili pa kang luklukan, potang mamangan ka. Ay, e mu gagawan ngana yan. Makarakal kang asawa ngana. O, lipat kung lipat, ot ngeni metung man ala ku. Ikua ku nang melilyu king pamaglipat kareta luklukan a reta. Ing pakalungkutan ku, pota pu mikontra itang ari ya. Kasi itang kabang lilipat ku, melambak ku mamangan. Akung mitagan. Manimpil la. Pota kanung manimpil, kating pang mamangan, e makapakiasawa. Alam na dis. Mikontra itang makarakal ka, ketang e na ka makiasawa. Neng kayi naman maging maganaka na ka, mipapakarok ka pa. Halimbawa, bisita ka. Kayaring mengan, makarine naman mu, mekilaklak na ka, kaybat wari, mako na ka. Sumaup ka ken, manimpil ka, le. Nasabian da, "Ay, ali, bakit?" "E ke mikwalta," ngana. Buri ka na mu ngalang sabian, ing bandi mu, atsu kareta pinggan a reta. At lagi, ing dahilan, at ing sasabian da, o te tamu mu kanu tukian, ala namang mawala. Balu yu pu, ing Apung Ginu ing makibat ken, king kekatang ebanghelyu. Ot mangibabo ya itang akaugalian, ngana. Ot mas tutukian tamu, ngana, itang ikua tamu karing makatua na gewa da mu ring tau laban ketang gewa na ning Dios. Buri yu pung sabian, mas maniwala tamu ketang ari ya kesa king kasalpantayanan tamu king Dios? Misip tamung banayad. Nanu ya klasing Apung Ginu ing mamie disgrasya uli na mu ning pinggan a e dinurut? Nanu ya klasing Apung Ginu ing e na ka dinan forever Uling mung megligpit la, susubu ka pa. Nanu ya klasing Apung Ginu na ing bie na ning metung a anak, makasalale ya ketang manurut kayang kapupurmeruan? Simple ya mu pu ing pakibat. Potang sasabian da, o te mu patukyan, o te mu pagawan, ala namang mawala. E tutu, ing mumunang mawawala, ing kekatang kapanaligan, ing kekatang kasalpantayanan king mayupayang Dios. Ing mumunang mawawala, ing kasalpantayanan tamu king malugud a Dios. Nung malugud ya ing Apung Ginu, pabure na waring bie tamu atyu king pinggan e dinurut. Nung malugud ya ing Apung Ginu, ing bie ning anak atyu ketang pamamulayi na, makauna ing pengari king kilwal ning pisamban. Kesa king ari ya ing kekatang pitatakutan, o te tamu gawan ing kekatamung panata. E ari ya ing pakibat, panata. Panata a pin itang kekatang ulit-ulitan gagawan. Daraun king Apung Ginu, uli na ning kekatamung kasalpantayanan. Aku pu, ikaming aduang mitutuking koya ku, pigpanata da kami ring pengari mi. Adua ing dahilan. I koya ku, sakitan ya, matako na ku man. I koya ku, sineng kapayat, sobra na ku mang kataba. Kaya nga da ring pengari mi, uling masakit ya pu i koya ku. Yaku naman, pigaganakan da, pota sosobra na ku man. Pigpanata da kami. Yaku pu, pigpanata da ku Santa Rita. Ing pengaku da pu ring pengari ku, anggang 12 years old, banwa-banwa, balang piesta, isimba ra ku karin. Akaragulan ke pu ita. Inari de ring pengari ku ita. I koya ku naman pu, uling salunan ya, atin yang sakit king pusu. Sabi ra, e na kuang tumua makiasawa. Kaya pigpanata de pu ring pengari ku keti Kabetikan. Kasi tau ke pu parulug. Kaya pu balang February 11, for 11 years, anggang miras na ke pu Angeles, darala de pa keni koya ku for 11 years. King lugud ning Apung Ginu, mekapakiasawa ya pu i koya ku. Laban ketang sinabi da ring doktor. Atlu la ring anak na ngeni. Nasabi da e naman akuang makapakiasawa. At king lugud ning Apung Ginu, apat keng mikakapatad, mabie kami ngan. At ita pu lagi nang sasabian i ma ku, e la milako pag-asa, uling menalig la ketang pamagpanata da for 11 years, suklian nang grasya ning Apung Ginu. Ita ing magpatune nung nanu ya kalugud ning Apung Ginu. Ing magpatune nung nanu ya kayupaya ing Apung Ginu. Aliwa detang ari ya a mamie makatakut kekatamu. Nune dapat ing kekatamung panaligan, ing kekatamung panata, na tapatan na ning Apung Ginung grasya ing nanu mang sakripisyu tamu king pamanalangin. Tapatan nang milagru ning Apung Ginu ing katapatan tamu king kekatang kapanaligan kaya. E tamu pu magdili-dili king pamaglapit king Apung Ginu. Atin tang masikanan a talapamilatan. Kekami pu, mabie yang patutu i koya ku pa rin. Kekami pu, mabie yang patutu na dinake na ku pung Ima ku kang Apung Dita. Anyang mayari kung high school, kaybat pu mignasa kung magdoktor, kaya mig-pre-med ku. Matula ne ima ku karin, matula ne pu i tatang ku karin. Itang buri ku, yang tikyang ku. Pero kaybat na mu ning pabanua, memun kung linub seminaryo. E la pu supportive anyang mumuna ring pengari ku. Mas buri da magdoktor ku. Pero after 2 years and pilang bulan, kaybat pu magsutana na ku, dala da ku seminaryo, saupan da ku ring pengari ku. Anyang akit da na kung magsulud maputi, sabi nang ma ku, masaya ne nung magpari ku. O ita itang panata ra. Miras kami sana king masalese, bista man megumpisa kami king masakit at kasakitan. Ketang pemagsakripisyu ra, penaligan da, balikdan na ning Apung Ginu ita. O ita ing masikanan, itang kekatamung kapanaligan. O ini dapat ing e tamu tatabile. Babo laban karing sablang makatakut a aria, ing dapat tamung talnan, ing dapat tamung isundu, ing panata tamu king Apung Ginu. Talakad na ko pu. Kapatad, kapamilatan ning masikanan nang pamamilatan ning Nuan a Birhen Maria, manalangin tamu king Dios para karing sablang pamangailangan tamu. Nga tamu, Ginu, igalang mi la sa at pamintuan ding kekang kautusan. Ay, Martes. Thank you. Para kang Papa Francisco, para karing kekatang obispo, at ding sablang pari, at para karing mipagkatiwala king karelang pamaglingap, manalangin ta king Ginu. Ginu, igalang mi la sa at pamintuan ding kekang kautusan. Para karing sablang galamen ning gobyernu at ding karelang katambayan, ban muna rang sikasuan ing pangmalda nang ikakayap ning mabilug a bansa, manalangin ta king Ginu. Ginu, igalang mi la sa at pamintuan ding kekang kautusan. Para karing kailangan maglakbe, kapamilatan ning dayat malat, o kapamilatan ning angin, o king mamala, para atila sanang maingat magmanehu, ban maging masaya ing karelang lakad, manalangin ta king Ginu. Ginu, igalang mi la sa at pamintuan ding kekang kautusan. Para kekatang ngang makatipun kaniting banal a kapulungan, lumabung ta sa at sumulung king kasalpantayanan, king pamanyuyu ta king Dios, at karing para tang tau, at antimurin king takut ta king Dios, manalangin ta king Ginu. Ginu, igalang mi la sa at pamintuan ding kekang kautusan. Ibpa, kapamilatan ning upaya ning Espiritu mu, ding mamaus king mitmung kapanaligan king Nuan a Birhen Maria, takman da sana ing makaindu nang saup. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing daun tamu matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na ya sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian ampon king kaligayan ning lagyu na, king kasaplalan tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios a Ibpa mi, ing pamikatawan nang tau ning Anak mung bugtung, makaibie sanang maragul a tetagan lub kekami. Idayu na sana kekami ing sablang dungis ning kasalanan, at papalyarian na lang makatula keka deting ayampang mi. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampong matulid, sukat ampong makakabus, ing parangalan ampong samban da ka, kapilan man ampong nukarin man, king kapamilatan ning banal mu, at ing dalitan da kang kapurian ampong kapasalamatan, king kapamilatan ning Nuan a Birhen Maria, kaniting pamigaganaka a gagampanan mi para kaya. Uling pepalyarian mu ing mikakaragul a bage karing miyayaliwang suluk ning yatu, at birian mung milaganap ing pakalulu mu king sablang panaun. Inyang king pamarangal mi king kababan lub ning Birhen a kanuanan, pigkalub me king kapamilatan na ing talapangabus ning ketawan, ing bugtung a Anak mu, Jesucristong kekaming Ginu. King kapamilatan nang Kristo, ring sablang anghel sasamban da ing kadiosan mu, ngening mikakametung kaming parangal keka at ngami ngan pupuri. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli nita ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami, gawan na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa, kanitang benging mipanganyaya ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailasa ampon kamatayan na. Kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, at dinwang ne iti karing kakaluguran na, ngana: Kuanan ye iti kayu ngan at kanan ye, uling iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne iti karing kakaluguran na, ngana: Kuanan ye iti kayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampon para karing sablang tau, bang kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ipasyag ta ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampo ning pangasubli nang mebie. Daraun mi keka iting tinape ning bie ampo ning kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka, ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ampon sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kami ngan timong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya sana king lugud, kambe nang Francisco ing Papa mi, at i Florentino ing Obispo mi, i Among Elmer ing kekaming rektor, ding sablang pari ampon diakono, at ding sablang susuyu king kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a matudtud na king kapanayan ning pangasubling mebie, ampon ding sablang meyangu na bie, a salang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, pagamu-amu mi. Gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan a apostol, at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, purian ampong paligayan da ka, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na ampong kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampong ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Kambe ning kapanaligan king Dios a malingap kekatamu king pinandit ning pamangailangan, manalangin tamu antimo nung makananu na katamung tirung Jesus. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasakulan king sablang kaligaligan. Kabang panayan ampong pagsadyan mi ing panyatang na mitmung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, ampo ning ligaya, mangga man king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Layun pamayapan ampong bilugan mekpang king kaburian mu, ikang mabibie ampong magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Iyampang tamu ing kapayapan king metung at metung. Peace be with you. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Pakamalan kung kapatad, nyo ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. O Ginu, e ku matampan tanggap keka, dapot keng mengamanu mu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Ing dapat ning espiritual a pamakinabang. Jesus ko, salpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan kung ing tanggapan da ka. Dapot pauli ning ngening pinandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu wari atyu ka karin, at magisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu paintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Magrasyang bengi pu kekatamu ngan, lalung-lalu na pu. Antimurin pu, dakal pung salamat kang Sister Luciana Capili, king binye nang pamangan para king kekatang bisitang pari at kayabe na. Dakal pung salamat king oras at ganaka yu. Palakpakan tala pu. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, ngening tinggap mi ya ing maligayang sakramento, pagkalaman mu kami sana king pakalulu mu. Ban ikaming mitutula king pamigaganaka king Nuan a Birhen Maria karin Lourdes, ampong king pamakitulad mi kaya, mangaintulit kaming maging talasuyu ning misteryu ning pangakabus mi. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Panalangin king Birhen ning Lourdes. O kapilan man Birhen a kalinis-linisan, Indu ning pakalulu, kapaldanan ding masakit, santungan ding makasalanan, talapamatula karing maliligalig, balu mu ing kanakung kailangan, ing kanakung kaligaligan at kasakitan, lawan mu kung mitmung pakalulu. Inyang pepakit ka king groto karin Lourdes, ketula meng gewang suging santuario. Ibat karin payabut mu la ding kekang kasaupan. Adakan na lang masakit a kinayap karing karelang panamdaman, kaladwa't katawan. Inya lalapit kung mitmung kapanaligan, ban aduan ing pamamilatan mung Indu. O Indung kalugud-lugud, panikuanan mu sanang mipagkalub mu kayaduanan, anting kapasalamatan karing saup mu. Panikuanan kung makitulad king kekang kabanalan, ban misan a aldo, makapakirake ku king kekang ligaya. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ning pamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu ke pung makasalanan, ngeni ampon ing oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na katamu ning Dios a lubus mayupaya, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Metung a mayap at masanting a bengi pu kekatamu. Mayap a bengi mu naman pu.